أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Aijja onorar muúntu part 270, 4 lombor part loiyóre cúmar óilam. Sóiganore fúniyon, goltiganore no fúniyon. Allah gorok añáre yó sóigan hoibálla, onorare yó sóigan fúni amol goríbálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Añár Hazrat ól, ehón cómoi failam onorar hédmotot mare aiccóm Allar waste. Tóile cúrut mare onorare aijja añí Kuranor kessú update hoi, ar kessú onorare dorkari boyes fúnaiyum. Duwá masum bacca, tinor foto eçe dahái no farir, onorare añí gurufot mari diyum. Mane ki, theng ekkán dahá zadde, lou baze, jisimor body fura lou riya. Har fua sinno gorí no faribó. Héndilla duwá fua cóhid ói giyói. Tinor guná Allah taala maf, masum ókkolor guná. Kengóri ere fua dunuwa héndilla lac, cóhidor lac onnani fori táke. Ki óiye de, yián óiye de. Uggwá boine hoi deháibo, farar nam. Mogor kessú maim ókkol loiyóre, tarar kessú guli barud loiyóre kélar de ere duwá fua cóhid ói giyói. Te añár Hazrat ól, ehón añára Arkanor kessú update agote onorare hoi. Goda háliya onorare añí duijjar boktot mare hoilam, goda háliya raitta 12ta baze lóti 3ta foijjonto, Mog bagi 10ta foijjonto foóñiccé goi, kessú tara zaga zaga tin zaiye, ek zaga tin aza, ze dugún hál ókkol asé, hainda ókkol asé, héndilla mane ki, fottí zagattí tara 30 canor foijjonto bút zaiye de yián hóboron mare zanai. Toi 2 dinor agotí RSO-re to maijjé. Toi RSO-r dicmoni ehón ARSA, Mog bagir dicmoni ARSA, dunu zone mukaliyóre. Añí onorare edinna hoilam, RSO-r fuaindóre maronor foreyó, zin morigiyói, ín yián hoi no fare de ki RSO-r fuaindóre maijjé de yián Mog bagi. Etolla tarar guide goróiya hoi fare de. Moidanot mare ere ite itare marer, ite itare marer. Toi Moge mari félaiye, mari bade e RSA-re bazai diye. Toi endilla mamala to onora hoi faro, bout bar RSO-r canor mare óiye mamala igin. Ehón afsusor hotá, hóbor bái giyé report dedde. Añí taijjóm de Mog bagi tara himmot loi giyé buriyóre. Hakikot tara aiccé de no, tarar fúañti RSO-r fuain ókkol loiyóre 30 canor uore buri hór bút, lekin 30 can foijjonto tarar gonat mare. Toi raitto óiye mamala ibá, manúic cam gúmor thaimot mare. 3ta 4ta zara húciyar táke tara hoi fare deri. Toi ehón manúic halotor uore joldi gúm zargói. Asé de zagat mare. Toi zara fúinne eri, RSO-r fuain ókkol Bangladecor ekkulot aiccé, itara Mongdor ekkulot táki. Ehón tara RSO-r fuain ókkol 2 dinor agotí toiyari goijjé tara. Toiyari gín tara mon mani goijjé de no, ódode Mog bagi loi miliyóre goijjé de. Iye hoódde ki RSO-r fuaindóre tuñí RSO-r nam no dóri zara hosúri goijjé tarare na hoiba. Toi añí yián hoiyum, gór ekkanot mare fañs só fua. Hosúri goijjé der zone. Toi gór yiánot mare fañs só zone goijjé de no. Toi gór yiánot mare fañs só fuare tuñí sáza di no fariba. Hare don foribó? Goijjé de ibare. Toi goijjé de ibare fehecán goríbillai nam to beggúnor nam ókkorilla bicícca. Toi fehecán goríbillai nam hargán dóran foribó agotí, folanar fua, folanar nam. Bafor nam agotí dóran no foribó. Bafor nam dóri bade na fua ibar nam dóri faribó. Toi ar maincé bafor nam no dóre de óile fuar nam keéngorí sinibo? Te yíanolla buli ere RSO-r nam kellai dóra za de, maincé sini no faribó. Zendilla niki ARSA-r bútore crime ókkol goróiya goijjé, har nam dóran fore, ARSA-r nam dóran fore. Toi ehón RSO-r bútore onora hoi faro, sacca RSO hótom ói giyói. Ó din hótom ói giyói, sacca RSO zedin ei RSA zoma diba toiyar óiye. Edin RSO hótom ói giyói, kiyólla, keéngorí, RSO-t mara accíl de fuain beggún hoçé goli giyói, ARSA t mare goli giyói. ARSA t mare Godahaliyar part ot mare hoiyé, zedún fuain asé, ín beggún Rohingya ókkolor fuain. Héçe bútore tin rohomor fuain asé, kuccú fuain furan garoli. Zínottí athuicong asé, experience asé. Ar hodún fuain asé dé ki, notun notun dhúkki, tarare training di. Furan zín hoóir ín óilde agor tonzimor fuain ókkol. Notun zín asé ín óilde notun imanor jozba loi, koumor toklif loiyére tara join óiye, tarare training di. ARSA r hotá hoómodde. Tin lombor manúic ugín, zíne niki nizor right ore loibálla bóliyore, honó zindigit mare maror dháke no zade híndilla manúic dilore toiyar gorí, ARSA t mare join óiye, ARSA r hakikotore tuwai bade, tarar saccaire lok fai, tarar fadi. Tin rohomor manúic asé. Toi hísabe tarar group ot mare hossori gore de íba nam hát dóra za, kiyólla fuain ARSA t mare de hísabe ARSA t dóra za. RSO t mareyó ze hossori goribo, nam ítar namore honikka no sinibo. Toi nam hát dóran foribo, tonzimor nam dóran foribo, RSO t mare. Ítara hondilla gadhiya soc, ítarar soc, onora só, RSO r soc. Ekbar, duibar, tinbar, sairbar, zetobar mariba maro. Óde óde, gór ekkánot zodi tuñí hórat magito zode óile, gór yíanor mare tuáñre no de ekbar. Dusára dinot giyó, no fo, tesára din giyó. Toi cóuta din zade manúic íba naki beháya becorom, naki manúic íba háya corom asé ar izzotdaror bútore, noóile beizzotdaror bútore, onora comment or mare hoi aiba. Toi ehón mor hozorot ól, RSO hoódde tonzim íba koumor nozoriyatot mare sáf gorí giri giyói. Koumor nozoriyatot mare sáf gorí giri giyói. Zedúkun fuain mari faijje Moge, Bormai, ítara zoriya mari faijje. Lekin hosori namor uore fit goitto, fottí zone hosori goitto, mujrim hare banaito, bekosurore, am mozlum. Guri gari, boddo boddo crime ókkol har uore tuli de, ARSA r uore tuli. Onora só, ítara índilla begairot, afsus lage ati, ARSA r babote, beci afsus lage koum inor. Tara na, tara life ot mare dugun somo faire ekkán bala ham no gore, bala ham gore de tarare yó bala ham gore. Beci afsusor hotá. Ar tara zoriya hodún masum bacca ókkol, hodún nojowan ókkol duniyati furai giyói. Héçe bútore dui rohomor fuain ókkolore tara cumar goijje. Ek rohomor fuaindore fucá diyore, fucá dahai, lalci dahaire golaiye. Lekin tara hakikot no daha. Tara tonzimor hakikot no daha. Dui lombor, dusára lombor manúic ugínore golaiye, zínore zobordosti gorí, mara dóra gorí, modorosotti, iskulotti, bazarotti, rastotti dóriyore RSO r bútore. Sei mamala íba Nobi Husene goijjil. Udiyan mare ham goríbella loi zaito de. Hóde añára fota goijjí, fota goijjí hóde. Onorattú kiyal táibo. Nobi Husene añára azad gorí félaiyi folana zaga, dosana zagare. Hátiyar ín faiyí diya, mal ín faiyí diya. Edin loi dekí tar burai din cúru ói giyói, onora dekó. Zalim ókkolore Allah taalaye thaim dibo, lekin dóribo dibo, abar abar uçíto no dibo. Tallai Allah taala muka de. Ehón ki hoóidde onorare añí, RSO jomat íba zedugun koumore zulum gorí faijje, endilla zulum ar báiyain, zatire zati, hono zate no gore. Lekin goijje oinno koume, oinno zate, nizor zate no. Ki afsusor hotá. Ki hoódde ítara musolman no niki? Tui musolman ói ne no yián morile no hoi faribo. Kengori hoiyum musolman ói ne naki no? Eddur hoi fariyum uggwá musolmane ar uggwá musolmanore kotol goribilla kengori command dibo? Ar kengori guide goribo group inore? Yián Allah pake hóde mana goijje Kurane pak. Añí nobi sallallahu alaihi wasallam hoi do, zulum añí haram gori di buli. Zulum añí yó no gori tuáñr ummotor uore, añár banda bandir uore. Tarare yó hoi do, afosor mare zulum no gori buli. Mor báiyain ol, aziya ze zulum goijje koumore, mor báiyain ol, koum forai no farer. Tuñí 100 zonotte fusar goro, dui zonotte juwab faiba de, RSO r bálai. 98 zonotte RSO r tarif, gail bade hotá no hoó. Ella gali guluc bála jinis no. Kontrol gori no fare duwa guccare. Tarfore Allah hediya addo gali guluc otte báindore. Ar ulta fari zar goi duwa. Talla beca beci tarare gali guluc okkol gore de, tarfore añára no dahai. Óito fare koume buzibo, no buzer de to ita no buzibo, Allah taala zar dil, demak, zehenor mare mol mari diye ita no buzibo. Ehón mor báiyain ol, añára update or uzu zai. RSO ibá loiyóre, Mog bagi loiyóre, mar háiye de edin lotik toiyarit mara accíl, len yuwe goijjé de, map diyé de, location diyé de, GPS diyé de, hone RSO. Mog bagi, hé, faní dekíle to dhora. Híte keéngorí ere fanír mare, hono zindigit mare fanír war goijjé niki Mog bagi? Hawar war goijjé niki? Moidane war na goijjé de. Éçe yó bout durot híte goijjé de. Hé? Gorí bile tatte asé ki? Ei, har sahara lom foijjé, RSO sahara lom foijjé. Ek lombor, cóitanor añçáli, cóitanor cúddor bái, cóitanor ek mar fua, afon bái hoile, hoile ho Bangla hotá diyére. Cóitanor sega bái. Onno. E kemon mara asé de, Okili. Ar bái no. Zedugun mane ki golot advice okkol dibo. Beggún ite de. Tuñí edde añí, e RSO r báfa, dinot mare dui matta báfi di, tin matta báfi di. 24 góntat mare 24 gónta. Ite. Ser Mog bagire keéngorí kamiyabi gorí dibo, keéngorí torki gorí dibo. Hána hái bade faní no háile keén omor bái no? Toklif no lage. Hána háiye óiye, biyannar bát háiya óiye. Faní zodi no hái de óile hondilla lage. Ehón zero point ore báñgi faijje tará. Lekin ham solai no fare. Hé? Aijjotte keñça foijje. E RSO. Hána hái félaiye zero point ore hótom gorí, faní hái no fare. Te keñça yíanore saf goron no fare, ni tará asé de zaga yíanore. Te Allah taala hár woktot mare modot gore. Lekin update yíanor mare RSO ye location donor fore yó, óde óde RSO yó mar háiye buriyére hóborot mare zanaiye mare. Beci afsosor hotá, edin na 28 zon foijjonto Mog bagiye maijje, tará hoiyo fare, añára hoiyo di, oinno oinno midiyate, oinno oinno gurupot mare hoiyo di. Tarfore arekbar zaiyére tará marer de yían beci mare noni. Añí hámica hoi, tuáñra zodi bahádur óde óile, tuáñrar bútore, tuáñrar maáinde zodi agar zodi Rohingyar zonom tuáñrar bafainde diyé de óile, tuáñra zo Arkanor zobinot. Éçe yó gaga no za. Bonaire de háñlare fáñti loi za. Hé? Ódode mar háiyore aiyé. Ar bái no. Itará te himmot nai, kemon mare zulum gorí fare de itará. Tará bout rokomor try gorí sai. Uccá gin am mozlumor uore tuli. Filistinor mare, ore mare ki, Hammase mare de ginor guccá har uore tuli, civiliansor uore tuli. Ar bái no. Afsosor hotá. Ítallai update yían óilde, mane ki Palampuru hoódde zaga yían, Ongsek Bro, tarfore Hintala Boli Bazar, na fura zaga inor atarafot mare. Mane ki, timbor, thánda, lac toli ainne, ilaj goran foredde tar ilaj gorer, aró sotte hozon moijje, Mog bagitte hozon moijje, aijja information no aiye, information olla intezar gorí táki, lekin kuccu update inte onorare di di, binnar update mare RSO accíl de nai hoi no fari, are zindala hóbor diye indala onorare diyom de, RSO asé. RSO to no táile to sán no wa. No buzo? Añára onora Allah pakor nam no dóri hono ekkán jinis sán no gorí. Har ekkán cizor agote añára Allar nam dóri. Itara Rakkain RSO ziba asé, ibaye ki gore? Itarar nam no dóre dóile Mogor itaratte sán no. Buzi faijjo to? Tui mor hozrot ol, ehón Butidong lotik Mongdo foijjonto zaga sare mikká gan group, itarar, utarar, itarar. Mog bagi, RSO, military, tabbong, ARSA. Zaga zagat mara asé. Lekin ehón filhal zong thánda, duwa fua mara giyé de ín Mog bagir kuccu jinis loiyóre káladde, hátiyaror jinis, barut ókkol, bomor gula ókkol káladde, ere blast óiyore fua cúra cúra ói giyé, uggwar fua futu be kacca óiye. To futu yián ere dahái no fari nai, tarfore onorare gurufot mari diyum, onora saiba. To dua goríyon, hósusan halot aijjó hono update no ai, Allah taala báiyaindore har woktot mare modot goríbilla dua goríba. Arekkán onorare ahéri update hoi añí. Zong mare burai effect har uore fore, am public or uore fore. Zong óiye hoile mottor, gór háli gorí don fore, zaga háli gorí don fore. Hoddúr mane ki, héçe bútore ki fottí zon ek dilla né, bura manúic asé, gura asé, dhulonor fua asé, hamel ala boinain asé, maain asé, hé, dud háde fuain asé, hodún muckil. Zong ónot mare beci luksán hattí ó, am public ottí ó. Mare bainon. Zong óite zindala duk fa manúic ikká ikká zagan fore, wapes set up óite, híyattú boro bec duk fa mare bainon. Hár zoriya, ARSA ye hon aiyóre marer goi de niki? Borma. Mog bagi loi añáre soloi noni zaiyóre marer goi de. Tará noni jong céçer de. Mane, ARSA re maran fore dóliyo, tará dunizone mili maribo, military re maran fore dóliyo, tará dunizone mili maran foribo. Hoçé mare goi, Rohingya zagat aiyóre mare goi. Te burai har ware fore effect, har ware o, burai effect Rohingyar ware o, mor beno. Beca beci song song o. En en hodún attack asé, war asé, zinor zoriya wapes ai zai goi de zagat mare wapes zai no fare. Héndilla halot ói zagoi. To lekin doromoro gorí ere furaiye tarare, doromoro furaiye. Tale ukolotti tarar bonai, yaupa, hé, hala beggún boi táikke duwa, mar háiliyo, mar no háiliyo, tuli loi bilai, voter warati. To iín óilde mor bái enol fura update, aró kessú update onorare incállah faiyí mottor tuáñr onorare diyum, faile mottor. Dusara hotá ki, ze bái indotti waror update ókkol zodi loito mone hoó de óile, Filistin, Gazar din or duniyar, onorare añí link ibán mari diyum odode. Ar onora Facebook page ore zendilla follow goijjo, zendilla YouTube ot mare subscribe goijjo, héndilla odode follow r button ore sibi de dóile onora tar perecani gora no foribo, hono group ot taniyo no foribo. Sida zetonor mare time faiba, hétonor mare goliyore saiba. Añí zedugún tuliyum, onora héçe saiba. Zendilla Facebook or page ore follow goro, following inti subscribe ore zendilla sibi do, héndilla mane ki ibán mariyo option asé de ki follow r button ore, following zodi gori do dóile, añí update ókkol din din beggún onora time to time sai fariba. Description or nisot añí mane ki diyum, link din, link ore onora sibi dóile direct onorare follow r button ot sujai dibo, uñrotti denta gotti iyan ore sibi. Toi onora time to time hóbora hóbori faiba. Ar hono bái indotti hóbor zodi faiyo, ground or bútore ók, hókkor awaz dito mone hoó de óile onora nombor zibá añí dilam, ar fullari iyan mare, onora nombor ibá mare call bilkul no goriba. Añí mane ki computer ot mare boi bade, ar PC t mare boi añí video in banai di sabe. Añí zetor mare ibá kuli, kintu onorare show gori, ba sottor mare añátte ar uggwá zibá ID asé, ibátte añí onorare voice show gori. To iyan hoito mone hoór, call no goriba, onora amanot héyanot no óibo incállah, onora añáre foóñsai diba. Onorar awaz bilkul diya no zaibo. Proof loiyore sóiyi hóbor dibálla kucíc gori. Te ar onorare iyaniyo dawot dir, Arkanor mare manúic ókkol, Mangalar zagar manúic ókkol duk far, hána loi muckilat ókkol onora dikor, hodún amma samme goram fore tarati. Te tarare onora beggúne ze zoddur faro oddur support goriba, male, mor bái enol. Te ar faro de óile nizor muhajir kemot mariyo fottí zonore support goriba. Zinor jaza Allah ye dibo. Te onorare añí añár dhákotti uggwá onorare añí video show goriyum, video ibá saiba, añár uggwá bor bái, Maulana sáb, añárar uggwá mane ki dami bái. Toi báiye onorare ki message der, ki pegam der, onora dua goriba, hás goriyore. Onorattú endilla zodi message pegam dito mone hoó de óile, ibár nani video clip añáre onora foóñsai diba. Yato mask fini, yato muk no dahai, cocma di, koumore pegam dito mone hoó de óile onora di fariba. Kiyólla koum zodi agar zodi ek zoinna hotá hoón de, 10 zoinna hotá hoón forak. Ek ek zon agar 10 mila de óile ki ói zargoi? Boddo ói zargoi. Hísabe ek zonor hócbo loi ar ek zonor hócbo loi forak. Ek ek fulor ek ek hócbo. Onorar ek ek aidiyar ek ek hócbo, ek ek aidiyar, ek ek zonor hotá ek ek, mane ki, fulor mesal. Onora zodi koum ókkolore zodi agar zodi endilla zodi pegam ókkol do, iyan mare onorayo faida faiba, koumeyo faida faiba. Lekin poradar bútorotti ók, yato nizor ceherare cupai ók, ar bái enol, koumore pegam do, zinor zoriya koume faida faiba. Beca beca aidiyar ókkol asé añárar koumotti. Te onora dikor comment ot mariyo, hodún comment ókkol gorer bái indi. Te beci beci salam diye de asé. Walaikum assalam wa rahmatullah. Allah pake onorar uore salam nazil gorok. Ere uggwá duwa Mogor fain diyo. Ki likké onora to fori faror. Te lekin saibo, haram no táke de óile beggún gom ói zagói de óile ar añárattú hom kiyólla for. Te Allah taala añára beggúnore hefazot gorok, añárare Allah pake har boktot mare mane ki hókkor uore kayem dayem tákibálla toufik dok, añárar Maulana sábor video gán funi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor torfottún mor Rohingya koumolla beci cúñço gorí message. Azadi fosón koum zibá asé, híbaye honódin gulamiyotore fosón no goríbo. Gulamiyot saáte íte honódin azadilla kucíc no goríbo. Rohingya azadir nam di gulamiyotore fosón gorí, gair koum loiyóre ettehad gorí, muttehid gorí, muttehid boni. Gair koum ziín niki ducmon asé, ducmon loiyóre gom kúalaibolla nizor báiyaindóre kotol goríyóre gulamiyotoré hásol gorédde Ruáingga hítara. Tará hoódde azadilla ham gorér, ekkán hotá. Ar ekzone báfi saiba de, añárar manúic bicí anbuz, ze ziyán hoó híyanor mazé aga fisá báfi nosaiyóre baade noniyóre gom hóraf hoói fela. Yiántu hoyek bosór foijjonto de oinno uggúa ducmon loiyóre gom kúalaibolla nizor koum, nizor báiyoré kotol gorér, nizor báiyoré baade noniyóre dofon gorí dir. Mog koum zibá asé, ibáye 1942 lótiyóre Ruáingga koumoré haçi haçi bácaiyé de asé de, Ruáinggaré honódin bálai goijjé de nái. Ziín gorónor bútore asé, íttun Mogor loi gom kúalaibolla, Mogoré baade noniyóre bukot loi ham goijjé. Añí yián hoóir dunúa koum ducmon. Lekin añára Ruáingga koum bicí zulum háiyi de, Mogor torfottún 90 percent, 10 percent baade noniyóre Bormar ei governmentor torfottún, militaryr torfottún. Moge saádde Arkanoré baade noniyóre 100 percent, 100 percent Mogor dec banaibólla. Moge honódin e Ruáingga sára yián Mogor dec banai nofaribó. Tará zodi ze hámaha hámaha Musolmanoré berazi goríyore Mogor dec banaibólla saá óile hítarattú aró bewakuf ar honó koum nái duniyar mazé. Ar notáibo. Toi mor hotá eddúr, acá gorí buzíyore fikir goríba. Azadi sóddo tákile, uggúa azad fosón koum bointo sóddo tákile, nizor koumoré nize baze muhábbot goró, kessú ducmoni tákileyó, an buzábuzi tákileyó, ducmon loiyóre ze hálotor mazé baade mukabela goré, hé hálotor mazé ek bái arek bái lói handa milaiyóre ham goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.